«Мынам Удмуртие» телеканалын иворъёс. Соосын туннэ тодматомон Светлана Оконникова. Кутскомы валтӥсез бордысен. Ижкарын улӥсьёс корка вӧзазы вузкарон пуктонлы чутрак пумит кариськизы, но соосты ӧз кылэ. Туннэ вазь ӵукна доразы техника вуиз. Вормон нуналлы алнашъёс но «Бессмертный полклэн» радъёсаз вамыштозы. Улӥсьёс ёрос парадэ озьы ик автомашинаосты но дасялозы. «Мынам Удмуртие» телеканалысь кык фильмъёс «Герой нашего времени» Россия вожвылъяськонын пусъемын. Туннэ тодмо луиз, кыӵе предприятиос кун юрттэт басьтозы. Шаерын экономикаез азинтонъя но улон-вылонэз огсыр возёнъя комиссиын кризисэн нюръяськонъя планлэсь быдэсъяськемзэ чаклазы. Элькун тӧро пусйиз, кутэм ужан радлык быдэстэмын луыны кулэ. Мынӥсь арлэн нырысетӥ ньыль толэзьёс оглом умой лыдпусъёс возьматӥзы. Валамон, вань ляб удысъёс но: со капчи промышленность, нюлэс огъет, металлургия. Но электроарбериос, транспорт дорамы кык поллы тросгес лэсьтыны кутскемын. Сиён-юон поттон но шумпоттэ. Комиссиын пусъемын вал: гурт удыс азьланяз но валтӥсез ӧрен кылёз. Та удысэ висъяськись коньдон уз кулэсмы. Шараямын вал, южтолэзе но оштолэзе возёсъёсы миллиард котыр уксё висъямын. Сюлмаськытӥсь югдур лэсьтӥськон удысын. Али тужгес но кулэ объектъёсъя нимысьтыз список кылдытоно, пусйизы комиссиын. Ваньмыз бордын ужаны уз пӧрмы. Комиссиын ик юнматӥзы кун юрттэт басьтӥсь организациосъя списокез. Отчы 58 предприятиос пыризы. Конвертъёсын уждун тырисьёслы штрафъёсты будэтоно. Таӵе ӵектотэн потӥз ужъя министерство. Штрафъёсты будэтонлэн мукез луэ уждунэз лушкем тыронэн нюръяськон. Россиысь пенсиосъя фондлэн ивортэмезъя, кунамы улӥсь 15 процентэз адямиос пенситэк кыльыны быгатозы. Соос понна уж сётӥсьёсты взносъёс уг тыро. Выль кат ужаны кутскиз ке, ужбергатон ӧрез трос миллиардъёсын штрафъёс возьмало. Ижкарын улӥсьёс пумит луизы корка вӧзазы пуктӥськонлы. Куинетӥ нуналзэ ни Ленин урамысь 48 но 50 номеро юртъёс азьын адямиос уг быро, писпуосты коранлэсь утё. Туннэ пикет радъясьёслэн мылкыдъёссы эшшо но бугыртӥськизы, доразы 5 часын ӵукна техника ужасьёс вуизы. Ленин урамын улӥсьёсты паймытӥз кык нунал талэсь азьвыл кылдэм кенер. Писпуосты кораса отчы вузкаронни пуктыны чакланъёсты тодыса, чутрак пумит кариськизы. Лэсьтӥськисьёс нош ӧз чигналэ. Туннэ вазь ӵукна ик выльысь вуизы. 4:30 вуиз но, шум вал, кесясько татын и потӥ сразу мон. Толон нунал ум буд мон татын дежурить кари. С 8:30 до часов до 7. Татын дежурить карим три человека. По переменку гуртэ чай мар юыны пырамы, и всё. Пичи нылпиосын потаны некытчы луоз. И так, марым, инты туж ӧжыт. Быдтозы, короче говоря. Корка в трещинах копак. Татын долбить карозы ведь всё равно, лэсьтыны кутскизы ке. И так расстояние вон какое остаётся. Тулкымъяськон интые вуизы Элькун тӧро бордын ужась кар пуктонъя кенешысь ӧнерчиос, мер азьветлӥсьёс но Ижкар кивалтӥсьёс. Документъёсъя, 2008-тӥ арысен та музъем ужбергатӥсь кие сётэмын. Со дырысен катъёс но воштӥськизы, трос вал ченгешонъёс, югдур нош али но лэчыт. Потому что у нас сами сегодня как городская земля, муниципальная земля под городским озеленением. Да, как бы, то есть, и поэтому администрация как бы не согласилась с такой постановкой вопроса, как бы подавала действительно в суд, о чём уже сегодня говорили, да, вот то, что для того, чтобы, как бы, да, то есть, и, к сожалению, как бы суд мы проиграли. Мерлыко огазеяськонъёслэн ёзчиоссы верамъя, суд администраци пала султӥз вал. Но пумиськонын зэмлык ӧз шеды. Али коркаосын улӥсьёс Элькун тӧролы юрттэт курыса вазиськон гожтӥзы. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь тыметын чорыгась йӧ улэ кошкиз. Солы спасательёс дырыз дыръя юрттэт сётыны вуттӥзы. Нырысетӥ эмъюрттэт басьтыса воргорон дораз бертӥз. Та дыре йӧ вылэ султон кышкытлыкен берытскыны быгатоз, алэ шимучыръёсъя министерстволэн элькун управлениез. Туннэ нуналлы элькунамы тыметъёс вылын йӧ калыклы кышкытлык кылдытэ ни. Зӧкталаез бадӟым ке но, со пырдӥсь но пилиськись луэмын. Тужгес но вазиськем потэ чорыгасьёслы. Одно ик сьӧразы мед нуллозы дасо метр пала гозы, йӧ пыд улын пилиськыку, солэсь пумзэ кыдёкегес зиртоно, матысь чорыгасьёс мед юрттыны быгатозы шуыса. Со сяна, эскероно нылпиосты, туж сак луоно анай-атайёслы, школаосын дышетӥсьёслы но валэктон ужез азинтоно. Эшшо одӥг ивортон МЧС-лэсь. Туннэысен шаерын тылпу потонъя кышкыт вакыт кутскон сярысь ялэмын. Нимысьтыз ужкагаз гожтэмын элькунысь нюлэс возёсъя министерствоен. Вераны кулэ, Ижкарын та ар кутсконысен жуг-жаг но кӧс турын ӝуан сярысь 12 вазиськонъёс вал ини, сизьымез сад-бакчаосын. Куартолэзьысен анай капиталысь 20 сюрс манетсэ басьтыны луоз. Со понна вазиськоно Пенси фондлэн ёзъёсаз. Заявлениосты, куронъёсты кутозы вуоно арозь. Юнматэм берпуметӥ дыр — 31-тӥ южтолэзь. Тодады вайтом, туннэ анай капиталэн быдӟалаез 453 сюрс манет. Отысь 20 сюрс манетсэ басьтон понна вазиськоно Пенси фондлэн интыосысь ёзъёсаз. Алнаш ёросысь 7 сюрслэсь ятыр солдатъёс войнае кошкизы. Ӝыныезлэсь тросэз дор палъёсазы ӧз берытске ни. Геройёссэс буре вайыны татын малпало огъя Россия акцие пыриськыса. Вормон нуналлы кунысь котькуд карын сямен Алнашын улӥсьёс «Бессмертный полклэн» радъёсаз вамыштозы. Ёрос парадын автомашинаосты но адӟыны луоз. Мы всё равно никогда не должны забывать эти 4 года Великой Отечественной войны. Вормон нунал азьын Алнаш школаысь музейын пиналъёслы нуналлы быдэ экскурсиос ортчо. Быдӟым тыложлэн историеныз мургес тодматэм сяна, бадӟым саклык висъяське ёросысь геройёслы. Татын нимысьтыз стенд но радъямын. 34 туспуктэмъёсын Алнаш школаысь дышетӥсьёс но дышетскисьёс. Вормон нуналэ та туспуктэмъёсын пиналъёс «Бессмертный полк» акцие пыриськозы. Та Широбоков Михаил Васильевич, вордӥськемын Алнашын, ортчиз быдэс войнаез. Война бере ужаз дышетӥсен вань кылем улонзэ. Мон нуо портрет Печёнкин Анатолий Андреевичлэсь. Со вал дышетӥсь историяя, но со вал туж ответственный но требовательный адями. Котькуд адями должен тодыны асьме адямиосты, кудъёсыз участвовали, шуом, ӟуч кылын, Великой Отечественной войнаын. Быдӟым оже Алнаш ёросысь 7,5 сюрс мурт кошкиз, ӝыныезлэсь трос ӧз ни берытскы. «Бессмертный полк» ужрадэ котькудӥз войнае ветлэм чыжы-выжыезлэн туспуктэмыныз пыриськыны быгатоз. Фотографии, мы их все увеличим, сделаем цветные, и все ребята вот таким вот образом понесут. Это старшеклассники, 10-й, 11-й классы и педагоги нашей школы. А все остальные дети, начиная с четвёртого класса, пятый, шестой, седьмой, восьмой, девятый, они понесут своих родственников портреты. Алнашысь шор площадьын автомобильёслэн парадзы но ортчоз. Со понна машинаез Вормонлы сӥзьыса чеберъяны кулэ. Алнаш черкогуртын калыкын еврейской танк нима машина одӥг. 27 аръем автомобильлэн утисез Роман Колесников. Эшъёсыныз ӵош корт паллы кыкетӥ улон сётӥз шуыны луоз. Сое нимысьтыз дасялозы Быдӟым Вормон нуналлы. Ми сое буялом, боевой раскрас шуод-а, мар-а, лэсьтом командирский башня, дуло приделаем, гожъянъёс луозы, на Берлин. Чтобы была память, что у нас сейчас до сих пор мир на земле, ради ихней жизни. Ну, их так мало очень осталось, ветеранов. Ну, ради этого. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Чайковскийлэн, дано композиторлэн юбилеез маркаосын но конвертъёсын. Аспӧртэм огъя Россия адӟытон туннэ усьтӥськиз Кузебай Герд музейын. Если асьмеос ужрадъёсыз учкиськом ке вал концертъёс пыр, Чайковскиез тодӥськом вал книгаос пыр, то тани туннэ ужрадлэн сыӵе аспӧртэмлыкез вал, что карточкаос но маркаос пыр Пётр Ильичез быдэс дуннеын тодо шуыса. Вот со мыным усьтон вал. Адӟытонэ вуттэмын дано композитор, солэн улон сюресэз, творчествоез сярысь верась конвертъёс но маркаос. Асьсэлэсь коллекциоссэс сётӥзы Ижкарысь, Москваысь, Ульяновскысь, Екатеринбургысь, Уфаысь но эшшо трос мукет каръёсысь филателистъёс. Соин ӵош выль ужъёс но вань, соос кык. Ӧнерчиослэн верамзыя, коллекционеръёс понна конверт но карточка али ик туж дуно. Ижкарын йылпумъяськиз телепрограммаосъя но телефильмъёсъя «Герой нашего времени» Россия вожвылъяськон. Конкурсэ быдэс кунысь 140-лэсь ятыр ужъёс вуттэмын вал. Дунъясьёс соосты эскеризы сизьым пумо номинациосъя. Телеканалмы вожвылъяськонэ ньыль ужъёсты ӵектӥз. Куинез соос пӧлысь дипломъёсын пусъемын. «Мынам Удмуртие» телеканал фестивалез пумитась луиз. Элькунамы журналистъёс куинь нунал ӵоже ужазы. Тодмо тележурналистъёс, документальной киноос бордын ужась ӧнерчиос мастер-классъёс ортчытӥзы. Дышетскыны, кылзыны луонлык кылдытэмын вал Оксана Барковскаез, Леонид Млечинэз, Кирилл Набутовез. Человек устроен так, что он 80% информации о мире снимает глазами и 20 ушами. Это закон природы. Валамон, татын ик юан ӝутэмын вал: кин со туала улонлэн героез? Ӵапак та темаосъя ужъёссэс ыстӥзы Россиысь пӧртэм телеканалъёсын ужась журналистъёс. Кылсярысь, улыны кужым шедьтэм гинэ ӧвӧл, улонэз яратыны быгатӥсь сӧсыр кышномурт. Быдэ вуэм муртъёслэсь но кужмо 4 аресъем нылаш. Со 12 нунал ӵоже тайгаын ышыса улӥз. Сое шедьтӥзы, но та учыр ас вакытаз быдэс Россиез бугыртӥз. Воды, воды, воды! Воды, воды! Сейчас принесу воды! Ньыль люш келямын вал «Мынам Удмуртие» телеканалысь но. Светлана Буланова дасяз «Живая память» фильмзэ. Журналист Быдӟым ожысь герой Александр Сабуров но туала улонысь герой Герман Санников сярысь вера. Не, ну, мужик красивый. Слушай, смотрится он хорошо, красиво. Крупная голова. Не, ну он такой эффектный, этот, настоящий генерал там, это. Вид у него достойный. Да. Светлана Булановалэн ужез дипломен пусъемын. «Мынам Удмуртие» телеканалысь журналист кыкетӥ инты басьтӥз. Пусъем ужъёс пӧлын телеканалын пӧрмытэм эшшо одӥг фильм «Улон колёса сюлэм пиала». Со Ольга Туктарева но Брангуртысь песянайёс сярысь вера. Вал ӟечез но, вал умоез но. Насколько трос ӟечез, настолько со равновесие улон но ӟеч. Насколько ӟеч трос сётэ улон тыныд, сэня уродэз но мынэ со вӧзысь. Али мон со шоры учкисько, тани фотографиосты мар, или гожъяны пукисько ке, кудъёсыз вунэмын ни, кызьы ми со ӵем, кызьы ми со пыр ортчим. Ну, дыр, озьы дыр кулэ вал, озьы дыр кулэ вал. Мынам приоритет улоным мукет ук. Мынам сяськае мед сяськаськоз, картошкае мед потоз, чыпые мед ас кулы отын, кочышпие сюдэмын мед луоз. А отын ведь совсем мукет улон, и соослэн совсем мукет улон шоры но учконзы. И валэктыны соослы, что тон тоже адями, что тон тоже аслад вань адӟонэд та улонэз, и что тон ваньзэ, мае тыныд соос лэсьтыны косо, уд быгатскы, не из-за того, что тон соослы урод малпаськод лэсьтыны, а просто физически тон сое уд быгаты лэсьтыны. Сэре собере улыны уд быгаты ни. Фильм телеканалын потӥсь «К дому» цикл улсын лэсьтэмын. Программаез бордын ужась команда кыкетӥ интыен пусъемын. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Выль шутэтскон нуналъёсы ини сад-бакчаосы нуись нырысетӥ автобус маршрутъёс усьтэмын луозы. Ваньмыз маршрутъёс уз на усьтӥське, чакламын луоз сад-бакчае нуись сюрес. Кытчы мынозы автобусъёс но билет дунъёс сярысь иворен тодматскыны луоз предприятилэн сайтысьтыз. Берпуметӥез ивортоны куазь сярысь. Выль шутэтскон нуналъёс нош ик шум уз поттэ. Та арняе сямен ик зороз, кот лымы усёз. Термометръёс дуназе 8 градус котыр возьматозы. Но куазез чакласьёс пусъё: зоръёс кошкозы, шунытгес но шунытгес луоз ни пуксёнысен. Нош покчиарняе омыр 20 градусозь шуналоз. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись нунал. Выльёсыз тодматомы вордӥськонэ ӵукна. Шутэтскон нуналъёстэс пайдаё ортчытэ. Пумиськытозь.